Bonjour, bonjour, bonjour. Ah, na lontan la pankor vi aou. Na lontan la pankor trouvé. Bin, moin, zordi, moin lé kontan ma trouv aou. Ou la rotourn La Rényon in instan. La, ma la vni isi parske nana zéléksion. Ah, ou vien périod zéléksion alor ? Ouais, ma la vni isi périod zéléksion. Hein ? Omoin, mi voudré bien, hein, pou ne pa annuiy pèrsone, de dir a tou sélui ki vé èt le mèr de zot komine. Hein ? Oui. Alor, ma la kèlkeshoz pou dir azot. Alor, mi di azot, si vréman zot i vé èt le mèr dan zot komine, zot i téléfone amoin, zot i vien sèrsh amoin, é zot i rogrètra pa. Parske ou gingn fé zafèr pou le mèr, ou ? Oui, zot i rogrètra pa. É zot i sra kontan. Ah bon ? Si sa i intérès azot, zot i téléfone amoin, zot i vien sèrsh amoin, mi donn mon niméro téléfone, sé 06 92 44 67 34. Hein ? Mé, mésyé Sangara, si néna dé pèrsone dan la mèm komine i vien oir aou, é si ou fé le mèm zafèr pou zot dé, le dé pé pa rant mèr. Non. Hein. Mé nora, non, mé, nora inn par komine. Inn par komine. Ouais, ouais. Si sa i intérès ali, li sra le mèr de sèt komine. Ah bon ? Mé lé fasil konmsa, alor ? Li sra le mèr de sèt komine. Hein. Mé dan le pasé, i paré ke ou la fine fé zafèr pou dé troi mèr osi. Nou di pa le non, hein. Di pa le non, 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 mi di pa le non pèrsone. Oui. Ma la fine fé zafèr pou demoun. É demoun la rèspèk amoin. Demoun i koné vréman kisa mi lé. Hein ? La pa tout le moun, parske demoun i koné pa. Parske lontan, mi pé dir aou, moin, ma la koni demoun, hein, la parti Madagaskar, la parti Moris, tousala, la amenn par malèt larzan, kat, sink pèrsone, pou alé rod zafèr, pou fé kèlkeshoz, pou èt le mèr. Mank de po, la pa gagné. Zot parti rod laba. Dir k'isi, moin lé isi, mi gingn fé ninport kosa. Dan lé sink relizion, mi mont konmsa. Dan lé sink relizion, tout sak mi fé, tout sak mi koné, demoun i koné pa. É mi rann sèrvis demoun dan tou lé sans. Alor, si sa i intérès azot, zot i vé èt mèr dan zot komine, zot i téléfone amoin, zot i vien sèrsh amoin, mi fé kèlkeshoz pou zot, zot i rogrètra pa rien. Zot sra atiré, zot sra konm in éman, mi la fé avèk zot. Zot va atir tout le moun vèr zot. Ah bon, alor ? Oui. Hein. Moin, mi lé sin de kor é d'éspri. Kèl az ou néna, mésyé Sangara ? Mi boi pa okin alkol, mi fim pa okin drog. Ma nana, sèt ané, ma nana 85 an. Mé pou tout sak mi fé, dan lé sink relizion, demoun i koné pa. Hein. Alor, mi vé fé kèlkeshoz pou demoun, li vé, si li vréman li vé èt mèr, bin, li sra mèr. Hein. Mé pou ou, si ou fine fé zafèr, Ouais. Hein, pou ou, parske i di aou, ou di amoin konmsa, ou sa pa viv, ou sa pa rès la, ou sa viv lontan, ou, hein ? Oui, moin, ma di aou, Jean-Claude, hein, tousala, ma la fine fé, moin, mi koné. Hein. Moin, mi pé dir demoun, si li vé oir konbien tan i rès ali pou viv. Hein. Ma di ali, hein, la dat, konbien moi, konbien zané i rès ali pou viv, konbien moi i rès ali pou viv, hein, konbien la dat li va mor, tousala mi gingn di demoun. Hein, mé ou fine fé pou ou osi ? Ma la fine fé tousala. Pou ou osi ? Oui, pou moin, mi fé pou moin promié. Ah bon ? Ouais. Pou ou an promié ? Pou moin promié. Hein. É mi fé sa, ou koné koman ? Hein. Dan 14 zour, hein, kan la lune i sort desou la tèr, i mont o plin. Oui. Sé la i fé. Hein, hein. Sé la i fé. Ah bon ? É sé la i di aou si vréman sak ou fé lé vré. Ah. É sé la, sé pou sa mi di aou, mi gingn di demoun, moin fine di bonpé demoun, kan sa va mor. É tèl dat, tèl zour, tousala mi di, mi gingn di. Alor, si i intérès azot, tousala mi gingn fé. Moin, ma nana ankor, mi di aou sa zordi, Jean-Claude, an 2057. Ah bon ? Oui. Mé ou sa dépas Jeanne Calment, ou ? Mi koné pa. Jacques Calment, la, ouais, té, li la fé 122 an. 122 an. Ouais. Hein, bin, ou sa dépas ali, ou la ? Mi koné pa, moin. Hein, mé la, zordi 85 an, ou lé la, la, hein. Moin la 85 an. Ou lé pa malad, ou la pa okin rien. Non, moin la pa malad, moin la pa rien, moin. Mé koman ou fé ? Moin la poin kansèr, moin la poin sa, moin lé sèl shoz moin néna, moin lé malvoyan parske sélui ki la opèr mon zié, a la klinik o Por, laba, la klinik o Por, ouais, li la bouzi mon zié. Sé la moin la kriyé. Wa ! Hein ? Li la bouzi mon zié. É apré, mèt ali api la, la. La di amoin, rienk Bondié pé redonn amoin la vi. É tou lé zour, moin la pou fé mantra. Mi fé mantra tou lé zour, la nuit, la zourné, mi dor pa la nuit, mi fé mantra mèm. Mi fé mantra mèm. Omoin, moin lé inpékab. Moin la pa malad, moin la pa malad, moin la pa isi, moin la pa laba, moin la pa doulèr, moin la pa rien. Rienk mon zié, moin la anmèrdé. Tu vois ? É la, mi donn la gérizon mon dé zié. Hein, dakor, alor. Lé bon. Voilà koman mi fé sa. Voilà. Bin, lé bon, alor, mésyé. É mi sra kontan, oui, fé, oui, avèrti sé zan la. Hein. Ouais. Lé bon. Ke si vréman sé intérès azot, zot téléfone amoin, zot i voi amoin, zot i amenn amoin sé zot. Sak mi fé, moin tousèl i gingn fé. É zot i rogrètra pa, zot, kan zot sra lo mèr. Lé bon, alor. É ou domann pa rien an retour, ou ? Non. Ma di, apré, ma di azot. Hein. Ma di azot, san, la pa bezoin mèt sa. Lé bon. Si mi fé kèlkshoz, pa bezoin rien. Sé zot, zot va voir kosa i fo donn amoin. Lé bon. Ouais. Dakor. San anmèrd azot. Dèrnièrman, na kèlkin la di aou mèrsi troi foi. Oui. Kèlkin la remèrsi amoin. Di pa kisa i lé. Non, mi di pa son non, moin. Hein. Moin, li téléfone amoin. Ousa ou lé ? Mi di, moin lé l'île Maurice. A la parti la kaz mon madam laba. Vien isi. Vien arèt isi. Soubaya, mi anbras aou, Soubaya, Soubaya, mi anbras aou, Soubaya. Soubaya, mi anbras aou. Li té kontan, li la retourné. Li anbras aou troi foi. Ouais. Ah. Ouais. Ah bon. Tousa la mi fé. Lé bon. Ma la fé pou demoun, dot moun o Por laba. Lé bon. Hein ? Dakor, alor. Tousa la ma la fé. Lé bon. Mèrsi bien. La gingn lo mèr, la gingn dépité, tousa la. Hein. Ouais. Lé bon. Dakor, mèrsi. Bin, donk, si demoun i apèl aou la, hein, i pé apèl aou alor, hein ? Ouais, apèl amoin. Lo niméro, la, an 06 92. 06 92 44 67 34. Lé bon. An profit, moin lé La Rényon. Mi rès isi ziska 22. Mars. 22 mars. Lé bon, alor. Dakor. Ouais. Lé bon. Mèrsi bokou, mésyé Sangara. Mèrsi, Jean-Claude. É big up Kanal Austral, big up Jean-Claude. Long vi aou é long vi a Kanal Austral. Lé bon, alor. Dakor. Ouais. Fé in ti koukou Julie, parske di amoin, di aou fé in ti koukou ali. Alor, mi fé in koukou pou Julie osi. Lé bon. Ouais. É long vi azot. Calix osi, di amoin, di aou fé in koukou pou li. Bon, sa, eh bin, mi fé in koukou osi pou Calix osi. Voilà. Mé solman kan zot i fé dé shoz, zot i fé pa rien pou moin. Ah bon ? Kosa banna i pé fé pou ou ? Bin, si, fé in koukou, ah, bin si, la fé pou ou la dèrnièrman la. Ouais. Bin, lé bon alor. Dakor, ouais. Ma di azot, moin. Omoin, moin lé kontan. Lé bon, ouais, dakor. Parske mi rann sèrvis demoun, mi boir pa okin alkol, mi ral pa la drog, mi fé pa tousala. Pou tout sak mi fé, i fo rèspèkté la loi dé kat piramid. Mi mont konmsa, mi mont pa konmsa parske sa i fé sink. Mi mont konmsa, la loi dé kat piramid. Oser, vouloir, savoir et se taire. Fèrm out boush. Na dé shoz, i rogard avèk lo zié, mé i koz pa. É bon, alor. La boush i bouz pa, i di pa. Dakor. Fo rèspèkté sa. Lé bon. Mèrsi bien. Sa, omoin, i sra long. Lé bon. Mèrsi bokou, mésyé Sangara. Bin, bone santé, bone shans aou. Lé bon, alor. É mèrsi ankor, long vi a tout lo moun, ki sa pas lo mèr.